Тесірін ғустыргары бес тимен деменне, жон олары та жет атар баққа баттан ұроттын, чүрапчы селенетер қарбақ жеттін көрі программанан барыға жет ұтылын, үліға кейді үйрілақ түгенге бейгі корреспондент Анна Семенова сұрытты. Қарбақ жеттін көрі программасынан бес етесті ақ саңат азде, чүрапчы селенетін келбейір кенігер тұтылын, олық тоқтырғы аның телетчерейді. Бұ тұпсағай көстілің барығы де Сақы Строй Групп, қатчақтан бұд әппетінстер тілді әдер инженері Екатерина Никифорова қырағы қарағындалығыр тұтылынна. Тоғысыйынан тұтан бітерді бейт, тұсырақ бұтыр оттан тұтқайаты бұд керісті бітек бұдың хөп, оның оттан қаз бейді кей бәйтін оттан қылады кейді проект бұғытынан көрдің оттан чөпчілуғығыр, хамы бір бидестертен кыргыбай же болор. Саңа диалог доктору үйрүүлөрү муңура суук. Же керек өстүүтүнөн эле болбакка барыс лобията толору оңолубутунан сөхтөр бүтүн билетилер. Жевдер оттан сама үйрөрү менен застройщик булан хашай бу плита газ плиткатан халлар бүтөбүт. Ону таңга баары бит пожарный шланга специальный баары бит вентиляциялага бит. Нахашөдүк краскалабыттар, нахашөдүк линолеумнабыттар вообще баратыттан хашай. Бұл программанан чүрапчы селенетін ұлық тоқтыра қамағатық тұғаныңлара ұлық тоқ жағылтай түттен үлі күсті әқтек, онына кемегер сөпті әқті күділдігін үйде түміктері болар. Икі тәйінші 13 сылтан бұл чүрапчы бұл нәхілегер, аварийіне қарба жылеттен жөні көрігі программа, федеральный программа кейден үлі бүтін қағалауы бұд. Ол түміктер әтабын бүгін бұл үйірілік малағына болды. Ол күді бүгін үббі ағыз қарба жиығылы бұл жансерге бұл маңында үші өйкен. Таз жиығы квартиралырын күлістерін тұттылар де. Бұл құрдық жансерге олығын олырыр ұслобияларын тұпсарарға тұғыламайды федеральный программа. Өтсі да салқанан маңның жоғын тұтуларынан түй сирес айда керкее тұрдар ден ұлықты оқтыр ұрасына алақтыр. Анна Семенова, Никентин Макаров, Саға телевигенте, Чүрапчы.